Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini saya berada di garasi Pengging lor. Biasa memantau armada dan melihat situasi di garasi Pengging. Ini tim Madura sudah pada masuk nih lor. Ya ini 06 berapa? Karena 064 diberangkatkan. Wah itu masuk lor. Wah itu 030. Oke. Armada Boys 064 karena ini ada 1 2 3 4 5 6 armada loh. Wah, boys 170 104. Wah, 075 diberangkatkan lor menuju barat. Semoga selamat sampai tujuan. Masuk lagi nih lor, nih tim Wonogiri. Wah konvoy bareng lor. Belakangnya ada lagi tuh lor. Tuh 088 Puja Kusuma. Satu 04 diberangkatkan lor. Apa ini? 104. Oh ini mau pembetulan ini. Mau belakang. Perbaikan sebentar lor di belakang. Wah ini penumpangnya. Bingung, dikira mau kemana itu. AR 170 diberangkatkan lor. Varian 170 yang masih polosan. Masih polosan ini. Polosan rumah kecilitan yang meninggalkan garasi. Ya di depan ini ada AR 088 Puja Kusuma. Tes mesin. Wah masih metu kok. 100 kok si nganu kae, saprol. Pindah toh. Neng ndi Mas? Yo rampung. Yo rampung.
1030 Cinderelas diberangkatkan. Sebelah ya. Malam membahagia bagi para penumpang semangat dengan menggunakan kabin AM 104 tujuan Ciliwati. Bagi para penumpang diharapkan untuk bersabar sebentar karena armadanya baru kita akan perjalanan baru. Diulangi mohon perhatian bagi para penumpang semangat asal keberangkatan Madura dengan nomor Pancabis 104 atau AL 111 011 diberangkatkan loh.